Baengh orn nyei njiec aanx orqc, mbuo zuqc zungv tov longc norm zuoqc bun mbuo muangx Ziouv nyei doz, muangx Ziouv nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac. Yie ganh laengz jeiv laengz zingh Tin-Hungh oc, yie laaic duqv yie ih hnoi mv duqv daaih yiem naaiv, daaih naaiv zoux leiz-baaix weic yie biauv fai nor, mv baac se yietc zungv tengx jienv daux gaux weic yie duqv daaih caux jienv zoux leiz-baaix nyei oc, yaac duqv gorngv Ziouv nyei waac nyei hnangv nyei. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo za'gengh daux gaux nyei waac, yaac laengz zingh naaic mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Gengh hnangv jangx nzung gorngv nor, gunv mbuo yiem haaix Ziouv ziux goux mbuo, bun mbuo haih zorc longx mbuo nyei baengc oc, ziux goux jienv mbuo, bun mbuo haih njien-youh baengh orn nyei duqv taux leiz-baaix hnoi daaih ceng Ziouv. Mv baac yie se nduov mbuox ndaangc mbuo oc, se maiv 100%, nziex 50 60% nyei dorngx aqv gorngv waac. Dangh muangx yie nduov microphone haiz mbui naaiv, njungx deix mbuo naaiv mbuo tov guangc zuiz oc, mbuox ndaangc mbuo oc. Ih hnoi muangx daaih nduov, meih mbuo muangx duqv hiuv qiex nyei. Naaiv baan haac wuonh naaic mv zeiz weic oc. Benx haac wuonh hnangv naaic mv maaih wuov, mv zeiz COVID, mv maaih wuov wuon-baengc nyungc oc, yie seix liuz aqv. Mv zeiz COVID wuon-baengc. Se gorngv mv seix nor, mv test daaih nor zungv gamh nziex mv daaih zoux leiz-baaix oc. Mv baac yie seix liuz mv maaih. Mv zeiz. Yie se bungx laangc nyei daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv fih hnangv nyei oc, maaih deix yaac maiv nangh maaih baengh orn, daaih duqv taux zoux leiz-baaix. Weic naaiv lungh njungc nyei ziangh hoc oc, hnangv naaic mbuo oix zuqc nduov tengx jienv mbuo ganh buonv sin bun mbuo haih henv maaih ziangh hoc daaih ceng Ziouv oc. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou waac oc, bungx duqv cuotv fai liuz benx nziex wuov. Jangx mbuo jiez gorn faaux nzung buatc mv maaih PowerPoint oc, mv baac buatc duqv daaih. Se wuov, duqv i norm mv oc, ndiev norm mv cuotv. Yie mangc jienv bungx buatc mv maaih. Naaiv maaih se mbuo mangc jienv jiex se duqv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc liuz wuov, zoux zoux wuov mbuo oix duqv maaih noic zoux duqv cuotv nyei, duqv zoux duqv cuotv nyei. Jienv nyei fei baeqv buo dauh. Naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tengx jienv yie fih hnangv oc, bun yie gorngv duqv waac, yie gorngv nyei waac haih gorngv duqv nzengc oc, yaac gorngv duqv njang njang bun mbuo haih bungx hnyouv. Ih hnoi nyei leiz-baaix hnoi se nduov benx 2 hlaax saeng-2, 2025. Zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux oix zuqc aapv ganh zoux horpc yiem ninh. Obligation in Him, yiem janx waac gorngv, mbuo hiuv duqv zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, mbuo oix zuqc aapv mbuo ganh zoux sienx, zoux horpc Tin-Hungh. Se benx wuov, gorngv taux aapv mbuo ganh zoux horpc nyei jauv, mv zeiz sueih mbuo ganh zoux. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc aapv mbuo ganh, aapv mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Dauh dauh hnangv nor, maaih naaiv diuc hnyouv, maaih naaiv norm hnamv tengx jienv mbuo. Gorngv mbuo maiv aapv mbuo ganh zoux horpc Tin-Hungh, mbuo maiv haih sienx duqv horpc Tin-Hungh oc, mbuo maiv haih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac zoux nyei mbuo kungx dorngc hnangv, kungx baamz Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic gorngv mv aapv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor. Yiem Ging-Sou oc, naaiv mbuo doqc Ging-Sou nyei waac gorngv taux yiem Yo^han, da'yietv Yo^han wuov oc, da'faam zaang, da'hmz taux da'ziepc yiemc wuov. Ninh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic tengx meih mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se maiv zeiz, se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz jienv zuiz daaih, baamz jienv zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz, mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv nor gorngv, haaix dauh maiv zoux horpc mbuo nyei gorx-youz oc, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei, se mienv nyei. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, dorh yie ih zanc tov Singx Lingh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv waac, bun yie haih zunh duqv Ziouv nyei kuv fienx, njang-laangc nyei, bun muangx nyei mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv nyei naamh nyouz yietc zungv ih zanc yie mbuo oix baeng norm muangx Ziouv nyei doz. Tov Singx Lingh bun qaqv yie, bun yie nyei jaang, zorc yie nyei jaang, bun yie haih gorngv duqv waac mbui, tengx jienv yie, bun yie haih gorngv duqv mengh deic, haih gorngv duqv mengh baeqc, haih gorngv duqv mbui nyei, mv maaih jaang nqaai nyei jauv, mv maaih qiex sormv nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv yie oc, bun yie mbenc nyei waac bun yie gorngv duqv nzengc. Dor-ziec Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv ih hnoi mbuo oix mangc taux naaiv se gorngv taux wuov, mbuo zoux horpc Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei. Haaix dauh oix zoux horpc Tin-Hungh se mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Gorngv benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv maaih eix leiz se gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zeiz hnoi-hnoi, hnoi-hnoi zoux dorngc lorqc, hnoi-hnoi zoux zuiz lorqc, mv baac ninh heuc mbuo oix zuqc mv dungx hnoi-hnoi baamz, hnoi baamz zuiz, zanc-zanc baamz zuiz. Lauh lauh piatv nzunc fai oc, caux bouc nzunc fai, se duqv nyei oc. Mv benx nyungc, caux bouc liuz aengx goiv hnyouv nzuonx duqv nyei oc. Tin-Hungh ninh goiv, Tin-Hungh ninh guangc mbuo nyei zuiz nyei. Haaix gorngv mbuo caux bouc liuz fai mbuo zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh nor, wuov dauh se mienv nyei hungh nyei naamh nyouz nor, gorngv naaiv zien nyei oc. Aqv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei eix leiz se, wuov, maaih ziangh hoc naaic mbuo maiv aqv mbuo ganh. Mbuo kungx haiz nauc nyeic nyei, mbuo haiz kungx haiz oix nyei, kungx haiz njien-youh nyei zoux jienv mingh hnangv. Hnangv naaic mv aqv mbuo bieqc dangh mbuo ganh nor, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh, mbuo mv haih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Zien-zien Tin-Hungh naamh nyouz se mv zeiz gorngv aqv mbuo, gorngv nduov mbuo oc. Zien-zien Tin-Hungh naamh nyouz naaic ninh oix mbuo nyungc-nyungc oc, zoux ei Ging-Sou fai meih haih zoux duqv nyei nor, zoux ei Ging-Sou gauh longx jiex. Zoux ei naaiv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo oc, mv dungx zoux ei mbuo ganh aapv eix. Zoux ei mbuo aapv eix naaic se mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Gorngv zoux ei Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv haih baamz jienv zuiz mingh. Nor dongh norm eix leiz naaic, yie gorngv jiex camv nzunc nyei oc, mv joux waac norm dorngx naaiv. Wuov zanc gaengh gorngv taux naaiv wedding oc, mbuo ndau wuov caux doic, benx hnangv gorngv maiv buatc Ging-Sou njaaux nor maah. mv duqv Ging-Sou njaaux fai mv haih zoux longx, mv haih zoux horpc liuz, kungx caux doic hopv mbie, hopv diuv nyutc zeiv hnangv. Naaic duqv hnangv nor zoux naaic gauh njien-youh gauh nangc nyitc nor. Baac maaih norm hnoi zoux gau, maaih dauh gorngv-youv heuc yie mingh caux ninh hopv mbie, mingh taux wuov maaih biei biaa laanh mbuo, yie mbuo doic. Yie mv maengx nor zanc, yie yaac mv maengx bun za'hlen, yie mv maengx bun za'hlen. Yaac caux ninh nyanc hnaangx oc, hopv mbie. Yie mingh caux ninh njaaux dangh hopv yietc baengc mbie. Liuz haiz saa nyaanh mbuox yie gorngv, ih muonz mbuo zuqc mingh cuotv koi wuic nyei oc. Mbuo maaih koi wuic aqv, yiem naaiv baaix dorngh. Mbuo nyei guanh maaih koi wuic. Hnangv naaic, o, dangh nziex taux wuov, maiv puix ninh mbuo mv bei oc, yie ziouc liemh zeih haiz mv oix hopv mbie, mv oix hopv wuov baengh koi daaih mv hopv aqv. Dangh nziex wuov, gorngv waac zueiz ninh mbuo mv bei nor, yie za'naaic aapv nyei ganh oc. Aapv nyei ganh, naaiv dongh gorngv aapv joux waac. Aapv nyei ganh za'naaic guangc, mv hopv, mv caux ninh mbuo hopv aqv. Liuz yie daaih naaiv cuotv koi wuic, yie daaih naaiv baaix dorngh koi wuic caux ninh mbuo. Baac zungv hopv yietc ndongh mi'aqv. Ndiev naaic gorngv hopv yietc ndongh nor daaih haiz qiex daaih haiz nyei oc. Mv baac yie torngv nzengc nzuih yie daaih oc. Naaic aav zungv mv puix oc, mv baac daaih koi wuic caux ninh mbuo. Aapv yie ganh zoux oc. Yie naaic daaih yie haiz yie mv puix, gunv zoux yie gunv leih nqoi deix ga'naaiv oc, gunv zoux yie gunv leih nqoi. Yie gunv zoux yie gunv dangx jienv mingh. Dangx dangx yie za'naaic yaac mv hopv. Ninh dauh gorx-youz oc, kuv gorx-youz nor maah, ninh hopv nyei ziangh hoc naaic ninh haaix zanc yaac baengh jienv hopv nor. Ninh haaix zanc yaac buangh yie naaiv, ninh gorngv, Njiex naaic suei ndie, hopv gau mbie suei mi'aqv oc. Benx sieqv dorn aqv oc, hopv naaic wuom-gaamv aqv. Naaic deix gorngv ki yie, yie mv caux ninh dorh dengh oc. Suei ninh gorngv, suei ninh ki gorngv gorngv gau, za'naaic dangx ndutv mi'aqv naaiv, za'naaic dangx ndutv mv hopv. Mv baac mienh muoz oc, nyei doic mienh muoz yie zoux nyei oc, zoux caux nziaauc nyei oc. Yie gorngv mienh muoz waac yie gorngv nyei oc. Mv baac yie mv caux ninh mbuo hopv aqv oc. Liuz nqa'haav tengx jienv zunh doz oc, wuov zanc saa nyaanh zoux yiem naaiv oc. Take turn tengx jienv zoux, yie yaac tengx deix oc. Tengx jienv dorh nzung, tengx jienv njaaux leiz-baaix horc, tengx jienv zunh doz. Wuov zanc naaic zoux i nyungc gong, buo nyungc gong bun daaih guangc mingh oc, mv caux doic hopv deix ga'naaiv liuz. Yie hnamv mv duqv nor, yie gorngv, daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie oc, bun yie maaih hnyouv oix mingh hoqc Ging-Sou, bun yie haih zoux duqv mingh oc. Yie gorngv mv gunv yie maiv cong-mengh baac yie ziouc 2002 hnyangx jiez gorn oc, nyeic hlaax faam hlaax wuov janx nyei, mingh San Rafael oc, doqc Ging-Sou yiem naaiv mingh buo mong, buo mong bienx oc. San Rafael daaih hiuv fai yiem Richmond wuov ngaanc wuov bung wuov, ziqc koiv wuov, San Fran daaih deix wuov. Yiem naaiv mingh buo mong bienx oc, ziangh hoc mingh nzuonx hnangv. Se mingh yietc norm วันเสาร์ mingh hnoi hnangv oc. Yietc norm วันเสาร์ zuqc mingh, mingh 15 norm วันเสาร์, yietc norm semester naaic. Naaiv mingh hnyouv cie buo mong bienx. Ninh mingh ninh nzuonx 4 mong jauv oc, doqc baac Ging-Sou aengx nzuonx aqv. Liuz hnangv naaic, se daaih zoux bun yie aapv yie ganh oc, yie guangc duqv, yie dangx duqv deix jauv oc, yie haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong mbuoqc naaiv. Yie haih zoux duqv mbu'ziex, yie zoux mbuoqc wuov oc, yie haih zoux jienv daaih. Liuz ih zanc oc, laengz zingh Tin-Hungh bun yie haih duqv deix cong-mengh daaih, yie tengx jienv jiu-baang. Yie mv dunh yunh oc. Yie yaac mv dunh yunh, yie yaac maiv guai. Yie naaic mv maaih cong-mengh nyei yietc dauh oc. Haih zoux duqv daaih se ndongc naaiv oc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh aqv. Aengx a'hneiv nyei yie ganh oc. Yie ganh se laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv yie ganh bun yie haih duqv ndongc naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang doic yaac dengv. dengv yie oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx aqv mbuo nyei jauv oc. Yie longc norm hoc-dauh gorngv taux, gorngv deix yie nyei wuov zingh dien mbuox meih mbuo oc. Naaiv aqc nyei, yie buatc aqv mbuo ganh nyei jauv naaic aqc nyei, zoux naaiv aqc nyei. Ih zanc naaiv ni mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo ziex sic mienh fai, mbuo dorh jiu-baang mienh fai ziex dauh oc, mbuo haih oix zuqc zoux nyei fai oc? Yie buatc mbuo oix zuqc zoux nyei, mbuo oix zuqc aqv mbuo ganh zoux. Mbuo oix zuqc mv dungx mingh baamh gen camv oc. Aqv mbuo yiem dorh jiu-baang nyei mienh mbuo oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh. Gorngv mbuo mingh jiu-baang, mingh baamh gen camv, mbuo jiu-baang mienh mangc jienv mbuo nyei oc. Mbuo yiem haaix, Tin-Hungh buatc mbuo nyei, jiu-baang mienh buatc mbuo nyei oc. Zuqc zanc naaiv mbuo ganh wuov mbuo maaih party, mbuo maaih haaix nyungc mbuo ganh cuotv nzengc Facebook Live oc, haaix dauh yaac buatc nzengc. Aqv mbuo ganh zoux horpc Tin-Hungh oc, zoux horpc nyei jauv. Mv baac mv zeiz gorngv hatc mv bun mbuo mingh oc. Dongh mbuo zoux tengx gorx-youz nyei jauv, mbuo zuqc tengx. Mbuo zoux duqv nyei. Maiv hatc mbuo, maiv aqv mbuo oc. Mv baac zoux naaic tengx liuz aeqv, tengx qaqv oc. Mv zeiz tengx za'eix daav, za'eix zoux mienv nyei jauv. Mv zeiz oc, se mv zeiz benx mienv nyei jauv. Hnangv naaic zoux duqv nyei. Cin-maanc benx mienv nyei jauv mbuo mv dungx ceng jienv nor daav za'eix. Mbuo benx leader deix naaiv oc. Mbuo benx community leader naaiv maah, mbuo jiu-baang yaac maaih nyei oc. Mbuo benx church nyei leader naaiv maah. Hnangv naaic mbuo oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh oc. Yie gorngv bun mbuo aqv mbuo zoux nyei jauv oix zuqc nduov dungx ba'laqc mingh baamh gen camv oc. Mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh, oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh oc. Bun mienh mangc buatc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic oc, zoux duqv nyungc zeiv longx nyei oc. Guangc leih nqoi caux nyanc hopv nyei jauv oc, mbuo haih zoux duqv nyei mbuo zuqc leih guangc oc. Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc zoux naaic oc. Introduction oc, hnangv naaic, ih hnoi yie oix dorh meih mbuo, dorh mbuo daaih hiuv taux oc, waac, hiuv taux nyei waac, se gorngv maiv dungx mingh fu-sux Saadaan, maiv kuv mingh coiv ganh nyungc zienh aqv, yaac maiv dungx mingh zoux zuiz aqv, mingh zoux ganh nyungc zienh, buoqc zaangc ganh nyungc zienh, fai mingh fu-sux ganh nyungc zienh. Liuz mingh zoux zuiz oc, mingh caux jienv baamh mienh fih hnangv nyei zoux zuiz. Oix zuqc bun nqoi oc, oix zuqc bun cing oc, bun nqoi gorngv Tin-Hungh mienh caux jienv maiv sienx nyei mienh oc, zaangc mienv mienh buatc fih hnangv nyei. Mbuo zuqc bun nqoi joux waac oc, maiv fih hnangv. Baulo gorngv, sienx nyei caux maiv sienx nyei maiv haih juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo bieqc hnyouv fai joux waac oc. Hnangv naaic, maiv haih juangc dieh nyanc hnaangx, weic zuqc mienv nyei dieh mbuo mingh juangc jienv nyanc, nyanc se maiv horpc oc. Hnangv naaic, gorngv maiv dungx mingh coiv aqv. Mbuo bun nqoi, oix zuqc bun nqoi. Yiem da'yietv nyungc wuov, yiem orqv mienv nyei gorn zaangc oc, daix jienv yietc zungv zuiz daaih. Gorngv mbuo benx zuiz oc, mbuo zoux zuiz nyei jauv oc, mbuo zoux ziex nyungc mbuo benx mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih mbuo bungx nqoi mi'aqv. Naaiv mbuo zuqc biaux cuotv naaiv, mv dungx zoux zuiz aqv. Duqv mingh lorz coiv dongh wuov zoux zuiz nyei jauv, duqv mingh gapv jienv ninh mbuo zoux oc. Zoux horpc Tin-Hungh hnangv, mv dungx zoux zuiz aqv. Duqv mingh fu-sux aqv. Yiem eix, zuiz naaiv se baamz leiz-latc nyei sic. Zuiz naaic baamz leiz-latc nyei sic. Janx waac gorngv, this sin is lawlessness, baamz leiz-latc nyei sic. Zuiz naaic, mbuo baamz leiz-latc, mbuo mv gorngv haaix nyungc zuiz lorqc, mbuo baamz leiz-latc nzengc oc. Mbuo hienx nyei jauv oc, mbuo baamz, mbuo dorngc mbuo nyei gorx-youz oc, dorngc mbuo nyei auv nqox, dorngc mbuo mienh nyei guei-jei leiz-nyeic oc, dorngc baamh gen nyei zuiz, hungh jaa zuiz oc, hnangv naaic dorngc zuiz, fai daix mienh bungx douz oc, naaiv se leiz-latc, zoux mv duqv zoux oc. mv horpc zoux, fai pienx mienh oc, fai mborqv jaax nzaeng jaax oc, mv daaih yietc zungv zuiz oc, duqv zoux zuqc guangc nqoi oc. Yo^han 3 zaang 4 yiemc, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Dongh naaiv ninh gorngv jienv mbuox mbuo oc, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc. Zuqc Tin-Hungh an Ging-Sou nzengc mi'aqv, yaac buonv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv, yiem naaiv Ging-Sou nzengc mi'aqv. Mbuo mv ei nor, mbuo mingh zoux nor se baamz leiz-latc, baamz Tin-Hungh leiz-latc. Weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic oc. Nyungc-nyungc aqv. Gorngv mbuo benx zuiz nor, mbuo baamz leiz-latc nyei sic. Wuov norm leiz-baaix yaac gorngv taux Aa^ndam Haawaa nyei oc. Haawaa oc, baamz leiz-latc, zuqc Tin-Hungh houv waac, bun meih m'sieqv dorn oc, mv muangx waac, muangx naang nduov liuz, bun meih taux meih ndutv sin ziangh hoc, mun gu'nguaaz ziangh hoc meih gauh kouv jiex. Hnangv naaic m'sieqv dorn nor zuqc haih maaih sin, nor zuqc haih ndutv sin, zuqc ndutv sin, zuqc diev mun kouv haic. Mbuo yiem mbuo deic-bung nor mv maaih ndie-sai wuov oc, mv maaih ndie-sai tengx wuov. Mbuo daaih mangc jienv mbuo nyei auv oc, qam jienv ninh mbuo ngongx ngongx diev. Haaix dauh goux mbuo nyei auv nyei fai? Mun gu'nguaaz ziangh hoc wuov oc, meih mbuo duqv goux jiex mbuo auv nyei fai? Yie duqv goux jiex nyei oc. Gamh nziex, yaac gamh nziex, yaac mun yaac buatc korv-lienh oc. Hnangv naaic m'sieqv dorn, Tin-Hungh houv waac gorngv, mun gu'nguaaz ziangh hoc meih oix zuqc diev mun. Mv baac meih corc aengx mun liuz corc aengx zuqc oix nqox nyei, oix meih nqox nyei oc. Bun mbuox waac. Naaiv Haawaa ninh gorngv oc, haaix nyungc oix zuqc baamz zuiz, haaix nyungc zuqc nduov Tin-Hungh houv waac. Naang da'yietv oc, nduov Haawaa oc, dorngc ndaangc. Naang aqv, meih oix zuqc, ih hnangv mingh meih zuqc luih ndau oc, lorz nyanc hnangv. Meih mv maaih zaux maiv buoz, luih jienv ganh ndau mingh lorz nyanc hnangv. Zien nyei naang luih jienv ganh ndau mingh, hleix mbietc cuotv daaih mungz nzopc jienv ninh nzuih mbietc aqv. Ninh njiec hlopv mbietc siepv nyei, liuz duqv mungz nyanc, duqv gaeng nyanc aqv nor. Naang mv haih zoux haaix nyungc, mv maaih zaux. Luih jienv ganh ndau nie-mbung mingh hnangv. Nie-mbung ndongc haaix zuqc luih jienv ndau mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh houv waac, zuiz, weic zuqc zoux zuiz. Naaiv deix Saadaan nyei hungh, mv duqv zoux oc. Saadaan hungh hnangv nor, duqv mingh baaix ninh mbuo. Mbiv oc, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mv zoux horpc nor maiv zeiz aqv. Da'nyeic nyungc, yietc zungv zuiz duqv zorc longx fai nzaaux nzengc se yiem Tin-Hungh nyei Dorn. All sin have its remedy in the Son of God. Excuse me. Sorry, nyei jaang wuov, gorngv waac meih mbuo haiz muangx mv duqv mv baac tov diev jienv muangx oc. Naaiv ninh gorngv taux mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux yietc zungv zuiz se Tin-Hungh nyei Dorn zungv nzaaux nzengc mi'aqv. Zungv tengx mbuo suatv guangc mi'aqv oc, nzaaux nzengc mi'aqv. Yo^han 3 zaang 5 yiemc wuov, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih oc, weic teix meih mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Yesu maiv maaih zuiz oc. Ninh teix mbuo, ninh daaih tengx mbuo teix mbuo nyei zuiz hnangv. Ninh ganh maiv maaih zuiz. Mv dungx gorngv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn Yesu naaic ninh maaih zuiz, ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic ninh ganh nyei zuiz oc. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo hnangv nor hnamv nor mbuo dorngc mi'aqv oc. Yesu maiv maaih zuiz oc. Ninh tengx mbuo nzaaux, cingx daaih tengx mbuo nzaaux duqv mbuo nyei zuiz, teix duqv mbuo nyei zuiz. Mbiv wuov Yo^han 1 zaang 29 taux 30 yiemc. Da'nyeic hnoi Yo^han buatc Yesu hungx jienv ninh daaih ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh ba'gi yungh Dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Dongh naaiv dauh yie gorngv jiex mbuox meih mbuo. Yie daaih ndaangc maaih dauh nqa'haav daaih, mv baac ninh zoux gauh hlo yie, weic zuqc yie maiv gaengh cuotv seix, ninh zungv yiem nyei. Yo^han gorngv, yie maiv gaengh cuotv seix, ninh zungv yiem nyei. Hnangv haaix nor? Yo^han gorngv, yie maiv gaengh cuotv seix, ninh zungv yiem nyei. Zeiz nyei oc, baamh mienh mv gaengh maaih naaiv lungh ndiev, mv baac Singx Lingh yiem nyei. Singx Lingh yiem naaiv lungh ndiev ndaangc. Singx Lingh yiem naaiv baamh gen ndaangc. Singx Lingh youh mingh youh daaih wuov zanc, lungh maiv maaih hmuangx nyei, maiv maaih lungh, maiv maaih ndau, maiv maaih hmuangx nyei. Youh mingh youh daaih, gorngv cuotv waac daaih, zeix lungh zeix ndau cuotv daaih, zeix njang cuotv daaih, zeix hmuangx cuotv daaih, cuotv daaih benx hnangv naaiv, cuotv daaih oc. Hnangv naaic maiv gaengh maaih Yo^han, maiv gaengh maaih baamh mienh oc, ninh yiem nyei, se maaih leiz hnangv nor. Dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh, teix mbuo nyei zuiz, mv dungx bieqc hnyouv dorngc oc. Yesu mv zeiz teix mbuo nyei zuiz, teix ninh ganh nyei. Mv dungx gorngv dorngc naaiv joux waac, hnamv dorngc naaiv joux waac. Se Yo^han da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, Yo^han gorngv taux ninh ganh, ninh gorngv, ninh ganh maiv zeiz zoux naaiv njang, ninh kungx tengx njang zoux zorng-zengx hnangv. Yo^han caux Yesu naaiv, nyungc mbuo yaac hiuv duqv gorngv Yo^han cuotv seix ndaangc 6 hlaax nyieqc oc. Yo^han gox 6 hlaax nyieqc Yesu, Yesu nqa'haav lunx 6 hlaax nyieqc. Hnangv naaic, baamh mienh ninh cuotv seix yiem Maa^li^yaa nyei ga'sie ziangh hoc wuov, ninh mbuo mbaih daaih hnangv nor, nyungc eix leiz se hnangv nor. Mv baac Yesu zungv yiem ndaangc Yo^han. Hnangv naaic Yo^han gorngv, dongh teix baamh mienh zuiz dauh yiem ndaangc yie. Yie daaih ndaangc, mv baac ninh nqa'haav daaih, ninh teix baamh mienh zuiz, yie teix mv duqv oc. Hnangv nor, taux Yo^han, taux Yesu oix jiex wuom nyei leiz wuov zanc, Yesu heuc Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz yiem Yo^han Ndaaih wuov. Yesu gorngv, meih ei jienv Ziouv nyei waac zoux aqv oc, ei jienv Die nyei waac zoux aqv. Gunv tengx jiex wuom nyei leiz maah. Naaiv se mbenc ziangx, Tin-Hungh mbenc ziangx hnangv nor, bun Yo^han tengx Yesu jiex wuom nyei leiz. Da'faam nyungc, aapv mbuo ganh se ziangh yiem horpc Yesu Giduc. Aapv mbuo ganh ziangh yiem horpc Yesu Giduc. Hnangv nor ziangh yiem horpc Yesu Giduc, yie zungv daaih ziangh dongh mv dauh mienh nyei oc. Yie daaih hnangv nor ziangh nyei, hnangv nor ziangh yiem horpc Yesu Giduc. Weic zuqc mbuo ei Ging-Sou oc, muangx Ging-Sou njaaux nor, mbuo haih yiem horpc Giduc, ziangh yiem horpc Giduc wuov nyungc wuov. Daaih gorngv mbuo mv leiz Ging-Sou njaaux, mbuo ziangh yiem mbuo ganh hnangv, yiem mbuo maa, die, maa yungz mbuo cuotv daaih, ziangh hnangv nor. Nyungc se gorngv pou-tong nyei yungz mbuo oc. Mv baac yiem horpc, ziangh yiem horpc Giduc se Singx Lingh yungz mbuo daaih nyungc wuov, bun heuc mbuo, Tin-Hungh yungz mbuo oc, Singx Lingh oix yungz mbuo, nor mbuo ziangh yiem horpc Giduc. Da'yietv Yo^han 3 zaang 9 yiemc, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor, mbuo haiz maaih ziangh hoc, haiz Ging-Sou njaaux yie, yie haiz oix longc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem yie hnyouv nor, yie oix zoux horpc Tin-Hungh aqv. Yie mv dungx zoux ei baamh mienh mbuox yie wuov, yie mv dungx zoux ei zuotc baamh mienh nyei eix. Hnangv naaic mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh fiem-fingx yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo hnangv nor hnamv oc. Haaix nyungc naaic mbuo oix zoux nor, mbuo yietv haiz oix zoux nor, oix hnamv taux Tin-Hungh oc, horpc fai mv horpc, puix fai mv puix oc, nor nyungc wuov. Yietv hnangv nor hnamv nor, mbuo haiz mv puix nor mv zoux aqv. Haiz puix nyei nor zoux aqv nyungc wuov. Tin-Hungh fiem-fingx naaic hnangv nor yiem mbuo hnyouv oc. Mbiv oc, Yo^han 8 zaang 33 taux 39 yiemc. Wuov deix Yiutai Mienh oc, Yiutai Janx ninh mbuo daaih caux Yesu gorngv waac, daaih naaic Yesu. Ninh mbuo dau Yesu gorngv liuz mbuox ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo dau Yesu gorngv, Yie mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yietc liuz maiv tengx haaix dauh zoux jiex nouh. Wuov nyungc meih fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi, fungc gorngv yie mbuo duqv bungx nqoi? Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Zoux nouh nyei mienh maiv haih yietc liuz caux biauv-ziouv yiem. Kungx cien dorn duqv yietc liuz yiem hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo oix za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Yie hiuv duqv meih mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mv baac meih mbuo corc oix daix yie, weic zuqc yie njaaux nyei leiz meih mbuo maiv muangx. Yie gorngv nyei se yiem Zaangc Diex wuov buatc jiex nyei sic. Meih mbuo zoux nyei se meih mbuo nyei die mbuox meih mbuo zoux. Ninh mbuo dau, Yie mbuo nyei die se Apc^laa^ham. Yesu aengx dau ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo za'gengh zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun nor, meih mbuo zoux sic ziouc hnangv Apc^laa^ham zoux nyei. Bun cing mv deix Yiutai mienh oc, Yiutai Janx, ninh mbuo zoux nyei sic maiv zuangv yietc deix Tin-Hungh, maiv zuangv yietc deix Apc^laa^ham zoux nyei sic. Hnangv naaic, Yiutai Janx ganh, Yesu daaih cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv oc, yiem Yiutai Janx mbu'ndongx, Yiutai nyei fingx nyei janx nyei mbu'ndongx zoux hungh cuotv seix daaih. Mv baac ninh mbuo ganh oix jiex hnyouv daix Yesu, zorqv Yesu dingh ziepc nzaangc jaax, bun Bilaatv siemv liuz ninh nyei zuiz, zorqv Yesu dingh ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic Bilaatv se gorngv siemv ninh ziouc gorngv, Yie mv siemv liuz ninh aqv. Ninh maiv haiz ninh gorngv jiex maaih nyungc zuiz, maiv haiz ninh maaih nyungc dorngc. Sueih meih mbuo zoux aqv. Yiutai Janx zorqv Yesu dingh ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo ninh longx nauc nyei, zorqv ninh dingh ziepc nzaangc jaax, dorh ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax. Yiutai Janx ninh longx nauc hnangv naaiv heuc jienv gorngv. Hnangv naaic, mbuo maiv zeiz zoux naaiv nyungc oc. Mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh oc, se mv zeiz mienv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Yesu gorngv, Meih mbuo zoux Apc^laa^ham nyei naamh nyouz nor, meih mbuo zoux hnangv Apc^laa^ham zoux nor. Mbuo oix zuqc zoux hnangv Apc^laa^ham zoux nor. Apc^laa^ham zoux mbuo ong-taaix ngaeqv oc. Wuov norm leiz-baaix yaac gorngv nyei oc. Setv mueiz nyei waac oc, conclusion. Mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc za'gengh longx haic, weic zuqc mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Hnangv naaiv oc. Ih hnoi yie, ih zanc yie oix caux jienv meih mbuo lomh nzoih zorqv mbuo nyei zuiz fungx bun Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz yaac tov Njoux Ziouv Yesu tengx mbuo nqaeqv jienv maanc sic, nqaeqv jienv zuiz bun mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh haih duqv bungx nqoi, maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh, yaac duqv yiem zuiz cuotv daaih, yaac yiem zuiz cuotv daaih oc. Aamen. Naaiv mbuo dauh dauh tov Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc, tengx duqv mbuo haih siemv duqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo zuiz, gorngv zuiz naaiv mv zeiz gorngv mbuo a'hnoi mbuo zoux zuiz, yie mangc jienv mbuo gorngv lorqc. Mv zeiz Ging-Sou a'hnoi zoux liuz zuiz, ih hnoi taux Ging-Sou mangc mbuo gorngv, mv zeiz hnangv nor. Haaix dauh hiuv duqv zuiz, haaix nyungc zuiz, hiuv duqv zuiz dongh hnyouv. Zuiz naaic maaih camv nyungc oc, ziex nyungc zoux benx zuiz nyei jauv. Meih hemx mienh, meih zioux mienh, meih daix mienh, meih hienx nauv hienx nqox, zuiz. Meih pienx mienh oc, zuiz. Meih zoux zaqc oc, zuiz. Meih gorngv waac-huv, zuiz. Meih nzaeng jaax zioux mienh oc, zuiz. Meih nimc ga'naaiv, zuiz oc. Meih gorngv-baeqc zoux zuiz oc. Meih mingh casino ndouv zinh oc, zoux zuiz. Meih oix longc nyaanh camv oc, maaiz zuqc hueix camv oc, maaiz zuqc hueix oc, zuqc jackpot camv nyei oc, naaiv zuiz. Fih hnangv ziex nyungc zuiz. Mbuo mingh Hopv diuv qun-qun zoux oc, yiem party oc. Mv deix naaiv yaac mbuo mv jangx taux nor, mbuo haiz nor nyei gauh lorqc. Gorngv mbuo jangx taux nor, benx zuiz fih hnangv nyei. Mbuo zoux daaih ziouc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv zoux, mbuo gorngv zoux nzaaux doic caux gorx-youz zoux nzaaux doic hnangv, benx mingh tengx ninh mbuo nzaaux dangh ninh mbuo nyei zingh en jiex mingh hnangv. Naaiv yaac benx yietc norm kuv zingh nyeic yiem wuov oc. Mv zoux zuiz oc. Duqv nyei oc. Mienh nzuonx seix oc, mv sienx Yesu, nzuonx seix nyei mienh oc, mbuo yaac mingh nziaauc ninh mbuo oc, mbuo dorh m'zing mangc dangh ninh mbuo oc. Mbuo tengx baav zingh nyeic ninh mbuo fai? Mv dungx tengx jienv ninh mbuo cuotv za'eix oc, zoux mienv nyei jauv, duqv fu-sux mienv oc. Mv benx zuiz oc. Kuv zingh nyeic oc, zoux duqv nyei oc. Mv baac mbuo caux jienv ninh mbuo yiem wuov yinh, maaih mbuo buonc caux jienv zoux, maaih mbuo buonc caux jienv nyanc hopv, nyanc yaac hopv, maaih mbuo buonc caux jienv daav za'eix mbenc m'dorngh mienv nor, mbuo yaac zoux zuiz oc, yiem naaic oc, fih hnangv. Se maanc mv zoux oc, mbuo bun nqoi aqv. Deix naaic mbuo mv zoux aqv. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix mbuo, bun mbuo haih zoux duqv ndutv naaiv oc, aapv mbuo zoux ndutv mv deix jauv, aapv mbuo zoux ndutv nzengc mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh.